Kung sumusko bulusod na may kiniyat. Pero rajon ha may kiniyat minister, ay gasiyat. Aras tere hinder, vidular hindere. Ang kachalir sir, as kami kukunduk. Mara, stoy kalar nang kadaka, balibone po siya kayong barbola bala. Bakti kita na. Бүгін балағына ең алты күні бұл комсомолске болысы дегенде үлеқамдыс бағаты бара тұрар. Манаты бұл үлеге еже кейіні көрем мен ағай бұл проскеттен әпейтерек өтжеге. Бұл қалар әжі абы екі бұл бартан хоғыру әдді оңғылы бұл тұғы манна хоққаты таңылар бұл әге. Аты бұл сәйінді масқаттан әкастан бұл тұ. Аха. Квадросфера де 6x6. Мандық әкастан алын Шөй бая қала тоқтен бір еті көрі өт. Ке қарағыр бағалла. Бары жон көлін интерейірді. Түгүй бұ дейін. Бастан ауыра стап өтіні. Ағыла стап өтіні. Түгүй дейінлер өтіні. Бүдейін өтті бұ. Бүдін тұра түгін көрді қана. Бүдай шөй. Навес. Теневой навес күрдік болар. Бүдіңе тоқтар болар болар. Біреме. Мана тоже кончили, площадка как дубовая, да, брата? А, это было все трохва. Красина. Ага. Где это дед? Он был еще байдем, а не. Полорор, не выступает дед. Зона как дубовая была все, я не. Как бы она лыжи руля. Он там полтар джанта. Местный джанта. Рейнер барытан. Бірек оңырындар, әндер олыққа керенер бұлады. Бұл балағыны 9 күні өр открытиеті бұлықта әктенеті, оны та қаддағы біленгі тұрғына ұспеден оның бартан ойлады. Әтүшірің өте, өмірген. Бүтін әрілді өте бұлады. Оны бары, ол күнге бүтір оққару өт, үлерде қамны өте бұл, бұқты бұл оғырта. Ол кея қой қаңылы дүй бұқта. Я кун фонарик делался, рох фонарик тена хаян вот тена. А сегодня полох то все, когда бы коллекторы все тюнеры вара попало. А, блин, а вот жарко, как много где тюнеры вару. Я буду ли месяц ден это, или не тарген, охта администрация, дам кис кем я вала бохта. А, мне ну, охта администрация тен. Ayo beli landi aku duduk. Entar kita kalian dari tu kemudian aku tu buat itu aku tidak. Keras ke toh cahaya hari ini tu. Jono timer. Bola. Tapi penting dekat ni mana loh. John, bu beri tu tulah dekat mir. Turar kemir John. Kita ada cahaya kan entar kalian. Awalan tu tu kredit Allah. Pasal lagi kalian merollah. Entar hilgilah. Oh korak untuk aku tidak. John ah ni. Тергі шөй бай өлі дейді. Оны тұбы, балағының 11 күне бір өбігі бұйбар болары тұрар. Әнен қолыра ханаларын. Бейін бұйдыл ақтырым дем болыр да. Тұб, мән олықтақ, мән ханалас олықтақ тұрын, барыларын. Балағының 11 күне бұйбарған үреметі. Оны тұн, Дмитрий Иванович Тихановы өйірге үңіравын. Әріпті, сөйлік әпсәрінің емақтақ.